Welcome. Zanzibar show. Hey, Rabeshu, that's the title of the Sunday. Jadi bago Sunday mulai go to change of radio. Jadi tabaca go to change radio di shaka mo Zanzi. Angero ko di tabaca ta Sunday yang mulai mo jadi la talago kanta ka mo goto. Arfahul. Hey, nyolwa ba tla ba le bakae bana ba le bangata ntate Mokoto ba ruti ba kereke ya ZCC ba bangata ba tla ile sehlopha jwalo e le bona ba tlo sebetsa ditaba tsa lepato la monna hao le bona ba ntsamaisang ba bang ba re tlo tsheetsa ka mogalifu ba ka mogalifu he bana ba tla ba batla ditee ba batla go tlo bula di tech shopo ba tamela jwale ba fapana ba bang go tlele maruna ke tla o tlela le khosane ke tsele ba batlang ho kena ka yona ba ka chelte ya iskoro e tla iphushwa ka grivai e be lo re bo me ba baholo ba tla he le bona bana nna go go ba tlompona be ba hona ba re be very careful mane ne ke re ke go qoqwa ka wena go monna o shwile ene o setse o na le chelete o ska ba dumela ke bomme ba kereke ke bomme ba baholo ba kereke ho betere bane ba ile ba tlisa toka ba o advise hantle ntate Mokoto ene ka mogale fula monna ka ntate Mokoto ke la ka lahlelwa ke kelelo ho bo ho tla bomme ba kerekeng ya leba hona ka moka bophelong ba tlompona bane beneng de kereka le bona pele bebe ba fumana ga ke right bebe ba fihla ba bolella baruti ba ka kerekeng ya rona baruti ba ka kerekeng ya rona ba ske ba ikena ba tlo jwetsa bana ba na le bana ba na le dia ba ha ba ikene bomme bana bebe ba bolella bomme ba ka kerekeng ya naledi bomme ba kerekeng ya naledi bebe ba bolella moruti wa ka zone 10 o te moruti mo ana le di taxi ka zone 10 moruti o kena ala tla fihlang kuka ke re ke silafetse ha ke no kgono ya ka kereke ya ZCC a ba nkisa ho ngaka ya mo profeta ke ngaka ke mo profeta ha o isinga kenya sekgowa o nkisa ngakeng ya wa e bona ke ntho ya tsa batho ke tsebe ke tsebe zone 14 ke nkisa he ho ngaka eo ya mo profeta ka zone 14 ngaka eo ha ke fihla he ya fihla ya etsetsa diwasho ke lo foka hae mane ka letswaileo le tshetsweng swasho se sehla ha ke qeta ho foka ka sona swasho seno bosiung ba teng tsatsi le latelang ntate Mokoto ke ke thola o shwele ka tsekana e shwelletse kae ka jareteng e le jwang ka mmala e ntsho ene ntate Mokoto batho ba bangata ba ne ba profita ska yena ntato o nampolella go jareteng ya ka hona mane bophelong ho tshiketswe thipa that is why ho ke la ka hlajwa ka thipa a bontsha ho na le batho ba le loya ba sebeditseng ba tshiketseng thipa le ka je kwa ke tsebe yo ka hore le bolayane ntate Mokoto hey mui tseo he ditaba hona ho hlakile hore malapa mangata a ntsa tshwere ka thata le ona jale baruti ba ZCC ke ha ba ipuella jwale ke ba ipuella ntate Mokoto ba tla le dikgoho ba tla le dinama ke itjalla ntate Mokoto o inwella tee o sena mathata ke inwella tee ke sena mathata mara jwale wa fihla mo jwale ke utlwa hore ha ke sa rata ke mane ne mo ke la ka kopana le abutona wa leponisa ke msione le ena a rona re marona a go tsa batho ba loka o ska na ipolela kereke mane a re bona hona jwalo ba bolela hore monna hao ke setlaela a ka tlo nna a gagathana le mosadi ha na hloleha ho etsa very nice ke ngana sa re bona ba etse ba mothuse ke baruti ba ntate Mokoto ya ba ke a tswa ntate Mokoto ha ke kopana le ntate ke ya kerekenyana le di ka Shavile ke fitla ke bolella baruti ba ka Shavile hore na ho etsaetse moruti wa ka Shavile a re o le motle je le nna ke no tloela vele ntse ke tlo fere bana le moruti le yena o tshojwa le wa ka Shavile wa ka Shavile ya ga ntse ke tlo fere le nna ke no tloela
ya ba ke re amen, ya ba ke tswile, ko tswa ha ha o ya ba kene. ko tswa ha ka ntate Mokoto. E leng hore ditaba tsa baruti ka hara kereke ya Sione di hlophile malapa a mangata. Haholo ntate Mokoto. Ha ba etselletswe bo mme Maaphane, bo mme Nthatua, ha ba etselletse. Ntate Mokoto, ke nnete ntate Mokoto. Bana ba hola jwang, wa tla jwang le bana ba hao ba bone ntho tse mpe hakana? Ntate Mokoto, ke la ka kopana le motho o malang ruta ho loa dieta, ya ba ke loa dieta ntse ke rekisa dieta hore ke kgone ho hodisa bana le tjhelete ena ya SASSA. Mara ya mmakatsa ha ba se ba le baholo, se ke kopane le ntate a nkisitseng sekolong hore ke be nurse ska ha ke le nurse tje, ke bile ke na le lehae la maqheku, ba qala ba tjhentjha ba bo bona ba ba bolella ba re mme wa lona ke yena boleileng ntate wa lona, ya ba bana ba ntjhentjhela kaofela ntate Mokoto. Jwang ba ne ba tseba ba bone bothata bo bono le ka hare ho bona? Ntate Mokoto ba ne ba tlamehile ba tjho jwalo hobane e ne re ha nhlabile ka thipa kgetlo la pele ke le sepetlele, ba ne ba ya haka ba fihla be ba re o etsaetseng, ha re lwanne ke mhlabile ka thipa, o tshwarisitse ha ba qeta ba tswa ba tsamaya, ha ba no tla ba tlo sheba hore na ntse ke ya jwang ho etsahalang. Jwale ka mora ditaba tse kaofela wa fumana motho a o ratang. Ka mora ditaba tsena kaofela ntate Mokoto ka kopana le ntate a ratang, a la fihla nkisa sekolong. Ka qala sekolo ntate Mokoto sa bana ba sekolo, ke tswa sekolong sa bana ba sekolo ke na le 40 years. Wa kena class. Ka kena class Abet, ka ba ka qeta sekolo, ha ke qeta a re o batla ho etsang, ka re ke batla ithutela bonese, ya ba wa nkisa college ka fihla ka ithutela bonese, ka sebetsa mediclinic selemo fela. Jwale ka fumana hore le yena e se le ga o boulela o nyemela gate mane, a kare jwale o tswile tjhelete le yena wa tseba ka mona go motho la ba ipolaela wena, jwale ko rakate ntho a hae. Ha ka bona gatše ho bete ka nako ne ke se ke reka Universal Church ntate Mokoto. That's why o utlwa ke bitsitse Universal, ne ke reka Universal Church. E be le hore he ntate, o tswa ka Ramoleko o kena ka Ramoleko? Ke tswa ka Ramoleko ke kena ka Ramoleko ntate Mokoto. Banna we, mara he ka be ke guide-wa ke yena moruti wa Universal Church hore tsamaya o lo etsa constitution, o qete o tsamaya lo registera, nna guide o fihlela ke be ke qeta, hoba ha ke re baruti ba ha ba tshwane ntate Mokoto. ba ba tshwane. Ba na le nako ba kena ho yona, o kena moruti ona ka mora le motse itseng ba montsha ba kenya o mong wa bo nna nga nthusa ene le yena ona a tswang kwana bo Ethiopia. Alright, a re o lo registera bakeng sa sector ena ya. Bona ba rata hore batho ba rata hore re etse di business, o ska sheba hakalo hore ha o thole mosebetsi. Wa batle ka ba ka tle ya ntate Mokoto, mara le mathata le wena ntse le teng ka mona ntate Mokoto a kere ha fele ntate Mokoto. Nako e ntate Mokoto e ke ne ke lebetse ho bolela, nako e ntate a ntse a etsa ntho tse tsa di etsang, ka tsatsi le leng ke be ke go yena se ke ha na nhlabile kgetlo la pele, ntse ke ya ke fola pele a tlo nhlaba kgetlo la bobedi, ke be ke mo kopa tjhelete, ke re ke kopa tjhelete ya di-veg, a ba go nna ke lo enka ka baking ya iskore. Ha ke fitla ka baking be ke thola moriana, diphuthelwana tsa moriana, ke be ke mo botsa gore ha o jwale diphuthelwana tse tsa moriana ke tsang, hobane ga masione a gatlame o sebedisa diphuthelwana. Ya ba wa thola ka gatše ke lo di bontsha baruti, ya ba o dula le nna fatshe gore ntho tsena ke di fuwe ke motho mongwe re sebetsang le yena manene, o na itse ko o jese o go tong rate. A ipolela jwale le yena ntate Mokoto. Hantle ne ba bonang batho ba e kana-kana? Hai nna ntate Mokoto a ke tsebe, a bona fela hore a tlo njesa hore ke morate, ntse ke morata ke moratile ke mono o mosadi yae, ebile ntse re tshwana ntate Mokoto, re le diabetic re le babedi, ra tshwana nna le ena. ke fedile matla. Well ntate Mokoto ka nnete nna ke a leboha hobane
ke ne ke dula ke tshwere ke stress, sometimes ne ke na le ntho hore ka re nka ipolaya. o so tlelwa ke mehopolo yena Se ke tlelwa ke mehopolo jwalo ka ena. yena ha ipolaile Ntate Mokoto, jwale wa utlwisisa hore o tswa lenyalong lena, o kena ho lena le lena, o kopana le mathata, ke qeteletse ke itse atjhe ho tjho hore ntate Modimo hang abela hore ke nyalwe. mara yenwa wa hona jwale ha le shebisana mabaka o na le jwang yena Yena ntate Mokoto ha se motho a nang le problem haka le yena, bothata ba hae fela ke o gamble. Boholo ba tjhelete ya hae o gambotse ka yona, ke motho a ratang ho gamble ke motho wa casino wa casino. temona le fetelletseng jwale le Le ha ntse ke sebetsa tjena, yena ya hae ha etse nix ya casino kaofela kgwedi le kgwedi. O tla ya Labohlano a kgutle Saterdag, a ye Saterdag a kgutle Sontaga, ha eso kae fela a ye Sontaga a kgutle Mantaga. ha ona le mohla a lakatla a go seshuba ke sena ke tsamaile hantle E moja mehleng ha isa le moja ke kopana le ena ntse moja le ntse moja ho fihlela a ba a qetella sa kgone ho ya. Hei, le a utlwa babui ka ntle ka mo gambling Ke kotsi ntate e Mokoto. qhala malapa le yona e bolaya batho emisang a re ke re emiseng le a utlwa hore mme o tsamaile ditemaneng tse jwang jwale jwetsa nna he Ntate Mokoto. jwalo ka molatedi wa ditaba tsa rona motho wa hao wa latela le yena ditaba tse Ke molatedi ya moholo ntate Mokoto, ebile re mamela re le babedi ka nako ngwe re tla be re dutse ka koloi, mara ke re ntate Mokoto shapuwe ke stroke e la re ha tswa casino e mo